No nii, tere, mina olen Tuudur järjekordselt ja nüüd juba uuel aastal siis, et täna on 4. jaanuar, pühapäevane päev, aasta 2026 juba, nii et täna tuleb siuke natuke juba teistkone video, jutuvideo võib-olla, püüan võtta kokku siis eelmist aastat, 2025, uus müts on ka näete, jah, et aitäh, mütsi kinkijale, aga olgu ja võib-olla maitsen mõne õlle ka, mul on mõned Belgia õlled, võib-olla saab korra neid proovida, et kas on head, nad on head kanged muidugi, et see on hea, 8 vollised umbes, aga olgu, kohe varsti siis jõuan raudteejaama poole ja kuskil hakkan vaikselt kokkuvõtet tegema. Nii, igal juhul võtan korra telefoni appi, et statistikat vaadata ka siit täpselt. Igal juhul 2025 aasta siis, nii nagu ma ütlesin, püüan teha iga pühapäev video, nii ka enam-vähem tuli. Kokku 55 videot, nii et tegelikult isegi rohkem, 52 nädalat ju aastas on. Kokku tuli rohkem kui 52 videot, nii et see on eesmärk täidetud. Aga igal pühapäeval võib-olla tõesti töölauandes ei olnud ja mõnikord oli ka esmaspäev või teisipäev, aga noh, ma ei tea, ma arvan, et see on nii väiksed möödapanekud, et ma arvan, et selle võib andeks anda. Ja vaatamisi ka siis aasta kokku vaatamisi siis 256 291 vaatamist, mis on jällegi rekord, pole nii palju ennem olnud. Ja kõige populaarsem videod perega looduses juures Õhandu maratoni vaatamas hälli juures, jah, seal tuli siis kokku 10 600 vaatamist, mis on ikka väga, väga hea minu kohta ikkagi. Vaatamise aeg see vist väga palju huvitav, ma arvan, et see võib-olla ei näita ka nii palju midagi, et mitu tundi on minu videosid vaadatud. Ma arvan, et siin on mingisugune 29 657. Okei, tellijate arv ka siis vaatame 2025 tellijate arv 985, tegelikult ma niimoodi mõtlesin umbes, et kuskilt 1000 võiks tulla nagu, see oleks nagu üle hea minu jaoks. Peaaegu 1000 tellijat ühe aastaga, päris hea tegelikult ju. Hinnanguline tulu, mis on siis see reklaamidest saadud raha, monetiseerimiste eest, ega siin ka midagi müstilist ei ole, 633 euri, noh, ei ole ju mingi suur summa, aga puhtalt sellest, et ma mingi otseselt reklaami ei tee, puhtalt ainult YouTube reklaami pealt, enam-vähem, muidugi, kui nii võtta, ikka oleks ju hea, kui rohkem raha YouTube'ist saaks, aga vahet ei ole see selleks, ega see ei ole ju raha pärast, ma ei tee seda asja ka, nii ehk panin puffi ka kaela, natuke hakkas tuul kuidagi natuke kiskuma kaela, nii et, aga olgu igal juhul, lähme edasi ülevaatega, nii et videotes, 55 videot, korra kiirelt vaatan, mis siin tehtud sai selle aasta jooksul YouTube maastikul, siis esimene video kohe, mis tohutut vaatamist, 7700 vaatamist. Kas leiame vana Dacia üles, see oli Vorbus, mööda Tartust välja minnes, mööda Vorbus tööd kõndisime. Ei huvitaval kombel, jah, ma ei tea, minu arust see on nagu mingi supervideo võib-olla. Koosa saarelt üks vana materjal Taevaskojas käisin. Aasta kokkuvõtte, eelmise aasta oma siis Võrus käisime, Võru linna vastumas ju. Siis käisime Põltsamaal, siis käisin Lapimaal veel muidu, õige jah, see tuli ka meelde. Mida ma teen pärast tööd, 9300 vaatamist, päris palju huvitaval kombel, okei. Siis käisime Paides ka muidugi, Paide linn ka veel, Teksa püks ostmas. Supil on tänavad kõik läbi tehtud. Pilkusid hindasime, pilsereid, Aprali tehases, istutasime kuuski, ja siis oligi hälli juures muidugi, see on kõik rohkem vaatamisi ja väga lahe oli, et hälliga võõrustamas nii-öelda üles hindamas ja pärast veel kõndsin hälli juurest Põlvasse seega video, Elvas käisime, Elva video, Vaksel linnase tänavad kõik läbi, ujukad ostmisvideo, mis siin veel on, bändi, see õlle olümpias oli ka päris hea, siin on siuke möll käib. See on siis väike vanemuni on siin siis muhkemaja ja see on siis loodusmuuseum Tartus, kes teavad. Andersoni pruulikohas, see oli ülilahe, nii et aitäh ka Andersoni pruulikohale mind vastu võtmast, aitäh Anton sulle ka siis, aitäh õlledes ka muidugi. Et see oli väga huvitav kogemus ja ma hindaks isegi hetkel Andersoni pruulikoha väga kõrged, kuigi ma ei ole pruulikohades väikestes niimoodi käinud, aga praegu on ta esimene nii topis ujumas. Variku linnas on tänavad kõik läbi tehtud, mitu vabakat 100 panen sisse tehtud, seda peaks uuesti proovima. Mõni video võib ongi selline, mida peaks tegelikult see aasta uuesti lavastama, vaatama, et kas siis tuleb sama, ma arvan, vabakate puhul, kui ma natuke trenni teen, ma arvan, tuleb isegi parem. Ma olen siit korralt kuskilt, siis ei ole võib-olla väga siukest lärmi siin. Nii. Mikite peal saunas. Riias käisin õige, jah, käisime õigemini. Nii et Riias käib ka siis üks minu videost, mis mul endal tohutult meeldib, on see kaugel suudan õllena läinud kõndida. Pikk video, 42 minti, 5400 vaatamist. Aga siin oli ka see mul lugu, et video ise nagu mulle tohutult meeldis. Et ülilahelist teha ka, üle 100 kildi tuli vist suvel, siis Tabasalus
sõbra juures tegime tööd. Tallinnas käik muidugi, super. Jällegi aitäh teile, kellega koos olime seal, kõik ülivahva, üliäge seiklus. Videos olemas ka, kes saate vaadata. Viimsi avastamine. Ka lahe, muidugi õlut läks päris palju, et võib-olla siis ka näha, et meelel oli poistel päris hea. Laekvere avastamine, ega seal rohkem midagi ei olegi väga avastada. Tegelikult võib-olla on seal natuke ka, aga võib see kõik läbi käidud. Õllede mingi testi video, siis muidugi see... mis siin on? Nüüd see muidugi õlle orienteerumine, ega see super, see oli nii lahe üritus, et seda peaks nagu, seda võiks kunagi veel teha, järgmine aasta, see aasta ka siis õigemini. Nii et tead küll, teeme uuesti. Kohtla-Järvel, ilusa Longi pealinn, õlle pimetest, see oli päris huvitav kogemus. Viljandi linn, see oli ka äge, muidugi jälle korsin rohkem olla, ma tean natuke, võib-olla aega hakkas peale surma, et võib-olla kõike sealt ei saanud kätte Viljandis, mis oleks tahtnud saada. Kunda tohutult meeldis mulle giidiga koos nii-öelda. Super video, bändi video filmimine, Tähtvere tänavad kõik läbi. Koos oli pikk video, Seenel käik. Põlvas käisime. Kvissental linnas on kõik tehtud. Otse retkot, see on küll. Sellest võibki rääkima jääda siis pikemalt, aga aitäh Tommitile, kuidas kanali nime öelda, aga Tommile ja Aitile. Super ettevõtmine, mul tohutult meeldis see, sükse asja peaks kindlasti veel tegema. See on jälle asi, mida siis see aasta on 2026 ka siis uuesti nii-öelda lavast, et see on päris palju asju, mida saab tegelikult juba videomaterjal justkui nagu, materjal veel ei ole, aga filmimise teed. Kes joob enne Elvat, sükse asju võiks veel teha muidugi, jah, samas formaadis, et üks inimene hakkab kuskilt, ma ei tea, äkki isegi rattaga tulema. Meil üks plaan tegelikult on isegi, aga seda alles näete, et üheks on siis veega seotud, teine on mina jala, nii et jah. Aga üldiselt sellised ideed on väga head. Bändi proovi, see ongi portreti hindamine, et enam-vähem siin sain mingid põhiasjad üle käidud, nii et selline asi siis, jah. Mis veel? Aastast kokku. Muidugi see ka veel, et vaatasin ka statistikat, et enamus vaatajaid on siis jah 36, Karl Luik, kes oli? Okei. Mingi linnaga seotud värk. Et enamus vaatajad 36-44 aastat vanad, mis nagu on loogiline ka, mina ise ka sinna vanuse vahesse nii-öelda sisse. Ja naisi osakaal tõusnud 1,2% naisi, nii et selles mõttes super, et vahepeal oli mingi 6-5 peal, aga tõesti lõpuks, mõtlen moevideod, teeks austmised asjad, aga tõesti see on hea meel, et naised ka on vaatama hakanud võib-olla rohkem kui võib-olla varemalt. Nii et see on super. Tellimusega vist oli 35 midagi, siis 65 umbes ilma. Võiks tõusta see, et kui te nii videost vaatate, siis minul on see kasulik, kus Skype panete. Kui ei taha panna, ei pea panema, ega see ei ole mingi kohustus. Võtta mõni põhimõtte pärast võib-olla ei pane, et on mingid omad põhimõtted. Ja paljud, kes vaatavad, muidugi suured teile ka osadel politsei YouTube'i kontotki. Ma ei tea, mingid sünnipäevad pulmas käisin, 2 pulmas see aasta ja ühes isegi olin DJ. DJ-d on ka tehtud, ma arvan, 10-11 korda kindlasti see aasta tegin DJ-d või eelmine aasta siis DJ-d ka. Nii et see asi ka veel on täiesti puudutamata, mälumängudel, mis ma kõikidest malet mängin ja mingid kossud asjad ja kõik asju ei filmi ka muidugi, et pigem ongi see YouTube'i värk. Ja mingid matkad siuksed ka kellega koos kuskil, siuksed võib-olla väiksemad, et igal pool ka kaamerat ei pannud filmima, nii et osad ei taha ja siis võib-olla lihtsalt ka kogu aeg viitsi ka, ütleme ausalt, et ikkagi mingi point asja poleks videol olema. Mitte et sellel videol hullult oleks, et mõtlen, et tuleb siuke jutuvideo. Vist keeran siia. Siin ei ole see vana, ma kunagi ei ole majas siin. Nüüd on see korda tehtud tiigid tänavas. Võib-olla paari sõnaga veel, et kõigepealt suur aitäh muidugi kõigile vaatajatele, kõigile toetajatele ka muidugi. Et kui ma enne mõtlesin, 633 € oli see puhas YouTube'ist ainult on ju, mis siis moodustub seal, mul on tegelikult, ma tahtsin öelda, et jah, et liikmelisust mul tegelikult otseselt, ma olen kunagi reklaamid seda ja ma ei hakka seda tegema, igal juhul ma ütlen ära. Idee poolest, kui keegi tahab, on mul see olemas, aga sellega mitte midagi, kas sa oled liige või ei ole, midagi sellest ei sõltu. Mingid lisavideosid mul ei ole, et nii et selles mõttes ei ole vahet, kas oled või ei ole. See on lihtsalt selle jaoks, et kes tahab YouTube'i kaudu lihtsalt nagu toetada rohkem, see on vist mingi 2 või 3 kulli kuus, vist midagi sellist, 2 isegi võib-olla või on 3, ma ei tea. Mäletan, kuidas ma panin selle. Et kes tahab, saab ka selle kaudu. Ja siis on see Buy Me a Coffee on ju, ja muidugi keegi ütles ka kunagi, et mis sa topid seda Buy Me a Coffee't, et saad lähed ju sellele ettevõttele lähevad juba maksud ja asjad on ju, et lõpus sa ise saad ju palju vähem kätte, et pane lihtsalt pangakonto ja kes tahab, see saab saata, siis ma olengi seda teinud ka, nii et ja selle kaudu on ka tulnud siuksi, ma ütlen mingi suuri summasid on ju ja ei peagi igaüks ju vaatab, ega mul samamoodi ma olen kedagi toetanud samamoodi, 5 €, 10 €, 15 € on ju, et saab siukse mõne õlle on ju, nii et selles suur aitäh teile kõigile ka, te teate, kes te olete, aitäh teile
on läinud heasse kasutusse. Ega videode mõttes ka ju, ega see ei ole ka, ma tean, see kõlab nii lollakalt nüüd on ju, et mis see jutu, mis videos teha on, no jah, idee poolest ta ei ole, tuumafüüsika, ta ei ole mingi selles mõttes siuke hull töö, kus mingi pingutad, jah, sa võid pingutada video tegemist ka, aga ta ei ole, ta on kõigile nii-öelda kõigile tehtav asi. Aga jah, idee poolest jah, kui sa filmid midagi, põhimõtteliselt läheb pool päeva või päev läheb ikka ära, eriti kuskil sõidad veel ja teed seal ja monteerimise peale ka, et pikemad videod, Tähtera linnas videost oli 53-4 minti ja seal reaalselt oli niimoodi, et monteerisin kuskil 8-9 tundi. Nüüd ma hakkasin Toomepea poole minema. Seal on üks kirik, aga see on siis kirik, kordeti Maarja kirik, siis väga ägelt tehtud minu arust. See straat jääb ette praegu, vaatame, siis ta parem vaata võib-olla. Jah. Siin vanasti oli siis nõukaajal siis isegi veel 90-tal äkki isegi veel vist oli jah. Oli spordisaal, tehti kunagi Maaülikoolile kuulus. Maha võetud ja tehtud ilusti kirikuks tagasi, see, mis ta olema peab. Et jah, et mis tulle tagasi veel, et jah, et siis läheb 8-9 tundi kuskil monteerimiseks. Ja põhimõtteliselt 2 päeva võib ikka lugeda, või 1,5 päeva selleks kogu video asjaks ja renderdus ja üleslaadimised ja kõik. Et ma selle jutuga tahan sinna jõuda, et ma ei tea, kas ma see aasta nüüd viitsin teha. Ütlen tõesti ausalt, viitsin, ma olen suhteliselt laski inimene tegelikult. Tööl käin ka ja muud asjad kõik, mingid trennid ja mälumängud ja bändiproovid ja kõik, muusika tegemine ja kõik. Ja muud üritused asjad ju, kus pead olema või pea olema, aga tahad midagi muud ka teha, kogu aeg ei jõua ja filmida ka või vähemalt ma ei viitsi kogu aeg. Et igal juhul point on selles, et ma ei tea, kas ma teen 2026 iga nädalavahetus või iga pühapäev video. Ma arvan pigem, ma ei saa midagi lubada, sest ma tean, et ma ei suuda lubast täita, siis ma äkki lubama, et võib-olla juhtub hoopis nii, et ma püüan teha ja kui ei tule, siis ei tule lihtsalt on tuleb mingil muu päeval või jääb üldse vahe nädalavahetus. Toonitan sihukest asja ka veel, et kui aga tuleb mingi meeletu soov inimeste poolt, et see on siuke lahe koht, väike pubi, kohvik, baar, ulabaar on siin jah. Siin on Pingsi turniir toimunud siin ulabaari juures ka. Aga sain korra vaadata, siin on iski maha lumi ära lükatud, et mingid asjad on siin toimunud. Et igal juhul kui tuleb tohutu soov kommentaaridele viin või inimesed kirjutavad eraldi või räägivad või küsivad, et Tuudur, tee ikka iga pühapäev või püüa teha. Ma pean ikka tulema, ma olen rahvamees. Ma püüan inimeste soovidele ikkagi vastu tulla ja siis ma ikkagi püüan endast siis kõik anda, kui inimesed tõesti seda soovivad. Äkki paari koht, kuule äkki peakski õlle siin maitsma või? Okei, kuule ma teen nüüd Belgia õlle vahelduseks. Ja siis videoga edasi, igal juhul, kui mul jutt pooleli, et mis hakkab järgmine toimuma. Jah, esialgu niimoodi, püüan teha videosid, aga samasuguse 55 videot ma ei tea, kas ma jõuan. Kuigi mine tea, kui läheb kanali vaatamine kõvasti üles, annab mulle ka motivatsiooni muidugi, endale teha, mis on okei, ja ma olengi tavaliselt endale vanasti tegingi videosi enda jaoks. Et nüüd ka ega ma ei ole muutunud tohutult, ma olen ikkagi suhteliselt samasugune inimene, ma arvan. Üldiselt, üldjoontes, muidugi targemaks saan ja maailmavaated võib-olla ka natuke muutuvad, aga poliitikast ei räägi. Nii, igal juhul püüan teha sama palju videosid, kui ei tee, siis andke, õigemini ma ei hakkagi andeks paluma, selles, et ma olen ka inimene ja siis ma olen sellise tee valinud ja niimoodi on lihtsalt, ega siin ei olegi midagi muud. Olgu, teen Belgia õlle maitsen kõigepealt ja siis vaatan edasi, mis veel rääkimata on jäänud. Nii, selline Belgia õlle siis Delirium. Ma ei ole seda enam joonud vist, ma arvan. Kuigi Belgia õllest ma olen joonud. Õde ikka mul vahepeal toob neid sealt. Aga strong blonde beer, et siis kange eleõlu, mis peaks mulle toimuma laagertüüpi ka vist. On see laager või? Ma ei tea, voll on 8,5, mis on päris kange. Kujundus on ka silke, näete, siin on peal mingi olend, aga olgu, et Brüsselis, jah. Produced by. Igal juhul nii, maitseme. Natuke veits meenutab nisukat või ei ole või? Kas ma olen olles siis aru saanud või? Barley malt. Odra linnas, ikka Odra linnas, jah. Barley ongi Odra. Näed, sihukest asja peaks teadma ju, mina kui õllesõber. Belgia õlle ütleks, et jällegi, ma ei oska öelda nüüd. Okei, ta mu lemmikusse ei lähe, aga ta ei ole halb. Kuule täitsa hea, lähme edasi. Näete, siin on see Pingsi laud siis lume all ilusti. Ma teen siis ilusti nüüd, aga on ka päevi näinud juba natuke hakkab ära minema, et see aga ulabaar Tarskust on, tulge siia vaatama vahepeal. Näed, ilusti paistab kirik ka. Parkhotell, ma tees enam on siin siuke kohta, vanasti oli jäämalt. Aga olgu, mis seal ikka võtame asja kokku siis, et
üldiselt aasta mingeid suuri traumasid ei olnud. Mitte korra või 2 äkki olin haige või? Nüüd aasta lõpus olin korraga. Ja ma ei mäleta, kas ma olen vahe üldse olnud kogu selle eelmise aasta jooksul. Et sai käia Lapimaal, Soomes siis, sai Riias. 2 välismaa riiki võetud see aasta ka. Rohkem vist ei käinud see aasta. Ei, muidu mul oleks kuskil videos ju. See Malta video, mis oli 2023, nii et see oli vanemast arhiivist nii-öelda kogu klopsitud. Jah, mingid suuri haigusi ei olnud, traumasid ka ei olnud, hüppeliiges ei läinud see aasta. Mingid rangluud, asjad jäid terveks. Selles mõttes nagu ei saa nagu kurta ju, kui selles mõttes tervise mõttes mingi suuri hädasid, ma ei tea, tsui. Tervist rääkida, et ma arvan, et täitsa okei, et võib nagu rahule jääda. Ma ütleks hea aasta, noh. Tööd sai tehtud ikkagi ka, töö juures ka. Kossu, matkatud, videosid 55, nagu ma ütlesin. Album tuli välja bändiga Refiller, saab kuulata Spotify, SoundCloudis, SoundCloudis ei ole, YouTube'is, Spotify's. Ja muud asjad ka, mis videotesse pole jõudnud, nii et tegelikult on päris hea aasta, nii et aasta võib rahule jääda. Aga olgu, jätan teid rahule, nii et aitäh kõigile toetajatele, kes on toetanud, kes on rahalist toetanud, ega mingi ülijõukas mees pole mitte raha kerjaks, aga lihtsalt ja õlut võib saata, kes on üks vend saatis ju Põlvasse ka, nii et seal Põlva videos tähendab proosime, saatis varem. Nii et suur aitäh, Karumõmin oli selle nimi vist, jah. Et igal juhul suure tänu selle eest ka, nii et alati võib saata, nagu ütles sõber ka Martin, et tasub tõlus on kõige parem õlu, on ju. Et ka siis Estrella muidugi õlled on päitsa okeid, nii et jooge neid ka. Neid sain ka mingi 60 tükki kuskil umbes. Andersoni õllesid sain muidugi ka, Andersoni tehasest kaasa nii-öelda. Noh, nagu ikka viisakuse poolest antakse tead. Nii et aitäh selle eest ka, need olid ka päris head. Osad olid mulle meeldisid väga. Aga mis seal ikka? Näeme järgmises videos ja loodan, et siis tuleb juba rohkem enda proovile panek. Neid mõtteid on, videosid tuleb. Olgu jumal teiega, aitäh kõigile, kes te olete siiamaani kaasa elanud, toetanud, vaadanud videosid. Suur aitäh teile, päris tõsiselt ka, nii et olgu jumal teiega. Näeme järgmises videos. Tšau!